Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailinga di tinagan a Maricon. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Makunak aswerte ak tanaddaanak iti kaayan ayat anasingpet ken naanos. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Maricon dito yung programa tayo. Dear Mr. Lonely. Damdamagan ni Daddy. No kaano nga umay mo yam-am mo kada kami di ibagbagam a boyfriend mo. Excited kayo launay. Ni Daddy man, agkaradamag. Iyam-amok inton birthday ni Daddy. Surprise today takan ko ana. No kasta, saan ta nga ibagbagakan ko ana? Makla at tulaangan ang makakita. Anya tinagan na yung boyfriend mo? Levi. Levi gaya. And take note manang. Computer web designer ti trabaho na. No kasta, dakkel ti sweldo na. Katwa na. Ay na, nakatumpong ka iti rich guy ading ko. Daras ka abumaknang no kasta. Oh, Maricon, saan na kan samot nga inawagan ita ti boyfriend mo? Busy ak ngamin dito yung office. Kinaaman jak pa'y nagudwa day ti ipapaaramid ni boss kanya. Wan nga rod, kat okay laang kan ni Levi nga ure awan time mo kan kwa na? Ay naman nakaawat day jay. No ibagak a busy ak. Saan na kun asingaan? Nagsingpet mo no kasta? Iso nga rod alab na lab ko. Ay, je boyfriend ko ay na. Super demanding. No awagan na, kayat na, masungbatan adagos. Saan na akayat nga awatan ti anyaman arason ko? Ay, sobramat. Ay na, wen. Kayat ko nga rod nga i-breakan. Kayat na pa ay ano ag message, replyak adagos. Tano saan, ay na, apaan na. Ay, awan nga rod makatulad akin ni Levi. Diyak pa'y man na am mo kan nakit-kita dahi ta boyfriend mo. Ura iti Facebook na. Awan mat picture na. Ay na, padakmat lang ang ama nagbabain. Bayam, iyam-amok to kan ka. Sapay ko ma, tamagustuhan dito yung restaurant anang ipanakan ka, sweetheart. Ay na, nagninaunay dito nangawisam kanya. Apay ko ma, kabalak mo ti agbayad. Ngam, ay na talaga anang nina. Jakmat kayat, ama pantalatan iti turo-turo. Sika talaga. Ay gayam, kaano di ibagbagam a birthday ni daddy? Inton umay alawasan. Umay ka Kuang amin, sweetheart. Kasla mabainak. Jak sapay nakasagana amam amuida. Nasken nga umay ka, taing karik nga umay ka. Sige, nuday tati kayat mo. Aramidag. Amuda ka din ti kasasaad ko. Daddy, naka-order kami iti cake inton birthday. Iso ang matuloy at talagang ti selebrasyon. Isupay day ta paggastusan nyo. Simple laang latta ko man, talakayak maten. Anya simple. Umay di boyfriend ni Maricon. Yam amunan kada tayo. Saan kayo kadi ang maragsakan? Ay kat maragsakan na ka. Pudno ka di tinangag ko, Maricon. Daddy, makita kan maam-am mo yun to ni Levi. Day ko na magtrab-trabaho iti computer. Kan saan laaday ta, Daddy? Dakkel ti sweldo di boyfriend na iti trabaho na. Ay kat nas ka na mamamumi no kasta, Maricon. Nagado ti tao dito'y balayo, sweetheart. Kakabagyan mi amin dagita. Awan sabsabali. Maala, umay ka. Adda ni Daddy dita unag. Ay, kastoy gayam tirik na ti makiamam mo kadagiti kabagyan ti girlfriend na. Relax. Nasayaat kami nga agpapamilya. Umay ka. Happy birthday, Daddy! Agyaman aki. Isugayam ni Levi, Daddy, boyfriend ko. Si kagayam ti boyfriend ni Maricon.
Ay, uwan sir. Ay, pasensya kayo na. Tada ito'y akin kanigid nga imak tinyawat ko. Tapno makialamano kada kayo. Ababa nga minto'y may sanga imak. Kastaya. Na-aksidente ka kadi? Tapay kasta ti may nga imam? Inborn da ito'y sir. O, itatanam mo yun ni Levi, Daddy. Mapan kumot iyam amo kin ni Manang Sabel. Oh my God. Oh, Manang Sabel, adang kamot gayam dito eh. Dayjay ka di ti boyfriend mo? Wen, umay kan, tayam amo ka ken kwa na. Anya dayjay, PWD. Ni Manang mat. Nakita idiinyam amom ka ni daddy. Ababa ti maysa nga ima na. Kasano a web designer dayta no kasta? Di mo ka di amo adagiti PWD akas kin ni Levi, ket ado dagiti na isang sangayan abanag akabailan ng aramidan. Mas daawak man kan ka, Maricon. Napintas ka ambalasan. Ngam dayjay alalaki ti kayat mo? Anya tinaknakan mo? Oh, aping inayaban nak dito likod ti balay. Saan mo ka di ang ma-enjoy ti party? Mababain ako. Amok nga itay paakit kita andak dagiti bisita yo. Nalabit. Mas daaw da no apay akas tuyak. Levi. Mabaling ka di nga gawid akon. Diyak nga may naruam iti adwa tao. Ay, pasensya kan kadagiti kakabagyak. Nalabit. Pampanunutan da. No apay nga itikas kanyak pa lang tinagbalin na boyfriend mo. Ay, maala, itulod kan ti tarwarti gate. Agihaman ka, Maricon. Unay mat dayjay a babae, nagado ti paki-boyfriendan na. Dayjay pa'y alalaki nga ababa ti maysa nga ima na ti tinutupan na. Di kagsaw iti kasta. Tama nga numangag na kati adim. Kababain pa'y kidin kadagiti kakabagyan tayo. Saan ka kumangagsaw iti kasta, kunakmed? Saan nyo ka di akayat ni Levi para kanya? Ay, nasaya at nagawid ang boyfriend mo a PWD. Manang, saan ka kumamit nga agsaw iti kasta? Kasta launay ti panangipan nakkel mo iti trabaho na. Ngam PWD matgayam. Sabel, agtalnakan. Nasaya at ataon ni Levi. Oy, Maricon ha. Sika ti nagtutungtungan dagiti kakabagyan tayo itay. Sigun kadakwada, matawtawid ti kasta kondisyon. Kayat mo ka di ang maaddaan iti anak a PWD? Agpanunot ka analaing, o saram day ta panunot mo. Hello? Hello, sweetheart. Namiskan. Manungal daw asan mo asungsungbatan dagiti awag kan text ko kan ka. Adda ka di parikot. Awan. Manipod inyam amuna kadagiti kakabagyam. Santa na nagkitkita. Busy ak ngamin iti trabaho. Maawatam kumadayta. Maawatan ka. Ngam madanagan ak, no saan mo asungsungbatan dagiti awag ko. Apay ko maamadanagan ka. Adda ngamin panagamak ko. Ang mga numabaliwan tirik nam kanyak. Kastalaunay ti panagayat ko kan ka, Maricon. Kadyak lamon, numapukaw ka kanyak. Di ka madanagan. Gaputa ay ayatan ka, Levi. Naunag ti pampanunuta, Miha. Saan met, Daddy? May papan ka di iti boyfriend mo. Amin ngamin akakabagyan tayo. Nang rona dagiti kakabsat ko. Kat kontraan dati pan nakirelasyon ko kini Levi. Uray kadida kayo, Daddy. Kat saan nyo akayat ni Levi para kanya? Apay kumakontrak, tirik nam. Nulakit di tagin inayat kayo. Kan nasayatikin na tao na. Nasaya at ataon ni Levi, Daddy. Mamatiak iti dayta. Amok ngay ayatan na. Kat kasta akmat kan kwa na. Ure asino pa'y ti kontra iti relasyon nyo. No agin inayat kayo. Ituloy yu dayta, iha. Bes, ada lalaki amang sapsapul kan kay Jelabi. Asino day di ang lalaki? Lebi ka no tinagan na.
Iso ka di dayjay ti boyfriend mo? Wan, iso. Jak amo nga dagayam diferensya ti maysa nga ima na. Angam, uray no kasta, pogi mat. Natayag, kan nadalos akitaan. Kasta ka di. Ingkan ka sarita, tapi naguray ko ijalabi. Apay nga imay kapaylaang dito opisina mi. Tapno panaknakak, anapod no ti panagayat ko kan ka. Apay, mabain ka kadiya makita dakdag iti katrabahwam? Ni, saan Apay ko maamabainak. No kasta nga rod, si kamot itatiyam amok kadag iti kakabagyak. Una, day talagayam. Di mo ko naan nga aging gaita kat da kayo pay laeng iti dayjay a Levi? Ni manang mat. Apay ko break kami ngay. Kayat mo latatikas di a klase ti tao? Saan akas ka rin na ti makibreak? No ay ayatan mi ti tunggal maysa. Makamo ka no di mo kayat ti mabagbagaan. Sa bagay, sika ti makidan na. Saan ada kami? Ngam, pampanunutan mi laang ti masakbayam, Maricon. No concern kayo kanyak. Baybayan nyo ti relasyon mi. Kastagayam ha? Ala, sika ti makaam mo. No di mo kayat adenggan dagiti pamagbagami kan ka. Pasensya ka na, sweetheart. Tanaulimak dito'y balay. Sana kas idi napantay jay balayo, anagano ti tao. Maawatak. Tanilaang nanang mo ti kadwam dito'y balayo. Saan kami ngamin anarwam iti adu a tao? Saan kami unay arumurumwar? Kasta ka di? Wen, adan ti paborito ka kasinsin. Ha? Pababamat lang ti may nga iman na. Kaskin ni Levi. Oh, insan. Yam amo ka iti girlfriend ko nga ipanpanakal ko kan ka. Iso ni Maricon. Hello? Maricon, iso ni Gary, first cousin ko. Hello. Nasaya at mata nagamamutan. Kanayon na ka nga istoryaan ni Levi kanyak. Ala, dito tayon salas nga ituloy ti panag-istorya tayo. Insan. Adda ka di matlang di paborito nga ice cream? Ha? Adda insan, mabalin ayamot amalipatak dayta. Maricon, nalabit anak lahat ka itinakitam. Tagpada kami kini Insan Levi, nga daan congenital defect. Da kami lang nga kasinsin ti kastoy. Jakman amo na apay. Uray kasta kayo, taadaan kayo mat iti na isang sangayan at talent. Sana pa nang ilastog. Ngem, nalaingak nga gitara. Ag piano, ken kabalak mati kumanta. O, kita ang manday ta. Makunak anaswerte ni Insan ko a Levi. Tanakasaharak itinapintas a girlfriend na akasken ka. Apay, sika. Awan ka di pa'y girlfriend mo? Addan pamilyak. Duan ti anak mi kini misis ko. Kasta ka di. Naragsakak iti pamilyak. Uray kastoyak. Nanapintas met ti posisyon ko iti kumpanyami. Maricon. Damagak man ken ka. Saan ka di a kontra dagiti kakabagyam? Iti relasyon nyo kini Insan Levi? Agyaman tayo nawis nak dito'y kantin. Ay na, nagado ti trabaho. Saan tapayan na masangot ag chismis? Wen nga rod. Itaman laangan, anagsangot tamangan. Un gayam. Anya ti makunam kin ni Levi? Jack pa'y mat nakado ha. Iso Jack pa'y masungbatan day ta sa ludsud mo kanyak. No siya lang amay sa, numabalin. Saan ko mga iso ti makatuluyam? Ni, taapay anak ko nam date na. Gapoy ti diferensya na. Kayat mo ka di, amaadaan kayo iti anak, kakasken kwa na? Saan mo't siguro ang mapasamak date na? Maricon, napintas ka. Ado pa'y ti sabali ama-am-am mom. Concern naklaang ken ka, iso ana ibagak dayta. Ken maysa, damdamagam ti opinyon ko, iso asinong batan ka.
Saan ka sumrek iti trabahom ita? Maditirik nakmanang. Aglangan nakpailaan. Isumat lagayam nga inma yung boyfriend mo, PWD. Ni Levi? Katanya ngay. Ada di ta salas. Pinaguray ko tadabagak nupod no masakit ka. Naibagaklaan kan kwa na nga dagurigor ko. Imayan. Ay na, madanagan Kano ada awit na aprutas kan Diyos para kano ka. Sige nga rod manang. Tay nakasarita. Apay, awan trabaho na ita. Adda trabaho na. Ngam gapot tayong bagak amasakita. Iso nga imay. Kita amot ate panangisakit na kanya. Kumustang tirik na ma? Kumustang tigurigor mo? Ay na, agpanik ka man launa yun. Talaga ngamin, diyak kayat nga agsakit ka. Amumot day ta. Ato iti agas. Tumaram, tapno umimbag ka. Agyaman nak iti concern mo, Levi. Kunakmot ngamin kan ka, saan ka nga agpuy-puyat. Diyak maliklikan. Tapos saray iyawid ko dagiti daddo maa paperworks ko. Bayam, tulungan ka kadagiti paperworks mo. Tulungan nakpailaang, kat nagadukan nagrigat ti trabaho. Di ka madanagan. Aramidag amin para kan ka, Maricon. Kasta ka kapatag kanyak. No iti panagbalin a caring, ken kinasayat iti ugali, awan maibaga kini Levi, Mr. Lonely, mariknak nga ay ayaten nak, ken napudno kanyak. Ngem ti pampanunutek, ket ti panang kontra dagiti kakabagyak, ken gagayem ko iti ayan ayat mi. Anya kaditi rumbeng nga aramidek, tuy pagayam mo, Maricon. Pagayam Maricon, para kanyak, nasaysayat apilyam tay tao, anasayaat ti aramid na, ken responsable. Ngem jay awan nga agpay supakapilawan na, ngem saan met, anasayaat a tao, wenno irresponsable. Adaman depekto na iti pisikal, ngem ammo na ti agtrabaho, ken talaga a responsable. Ken tinapateg, agin innayat kayo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Maricon, adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken iti matdireksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.